Виҫҫӗмӗш ача ӳстерекен ҫемьесене е ун хыҫҫӑнхи ача ҫуратакансене, усрава илекенсене регион шайӗнче хушма тӳлев лекет. Ӑна уйӑхсерен тӳлеҫҫӗ. Анчах та республикӑра ҫак пулӑшӑва пӗр хутчен илнӗ пулсан ытти ачасемшӗн ҫак ҫӑмӑллӑхпа усӑ курайман ҫемьесем те пур. Ҫак тӗлӗшпе республика прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн ҫитменлӗхсем палӑртнӑ. Укҫана ҫын пуҫне тивекен тупӑш ҫирӗплетнӗ виҫерен иртмесен ҫеҫ параҫҫӗ. Ӑна ача 3 ҫул тултариччен тӳлеҫҫӗ. Анчах та чылай чухне ҫемьесем ку е вӑл пулӑшупа усӑ курма май пурри пирки пӗлмеҫҫӗ те. Е чылай хут пуҫтармалла тесе алӑ сулаҫҫӗ. Уйӑхсерен укҫа илмелли майпа маларах усӑ курма пулсан ҫемьесем ҫак ҫӑмӑллӑха тивӗҫме пултарнӑ. Пӗр хутчен укҫа-тенке илнӗ пулсан ытти ачасемшӗн ҫак пулӑшӑва илме май ҫук иккен. Анчах та саккун йӗркисенче ҫак шухӑша палӑртман. Ҫак ыйту пӑшӑрхантарнипе Шупашкар хулинче пурӑнакан ҫемье Раҫҫей тӗп судне тухнӑ. Унта палӑртнӑ йышӑнупа Чӑваш Республикин прокуратури тӗрӗслев ирттернӗ, ҫитменлӗхсене палӑртнӑ. Ытти ачасемшӗн тӳлемелле тунӑ. Прокуратурӑра тӗрӗслев ирттернӗ хыҫҫӑн Шупашкарта пурӑнакан Николаевсем те социаллӑ хӳтӗлев уйрӑмне пынине, вӗсене те ҫак сӑлтавпах укҫа тӳлеменнине ҫирӗплетнӗ. Халӗ ытти нумай ачаллӑ ҫемьесем те кирек хӑш ачашӑн та ҫак укҫана илейӗҫ, анчах вӗсен хӑйсен документсем илсе килсе памалла. Республика кӑларӑм валли Маргарита Мельникова, Татьяна Трофимова, Андрей Спиридонов.